kord taevas. Ta arvas, ta on täiesti üksi, sest ta ei näinud kedagi teist. Ta ei teadnud sedagi, millene ta ise on. Keegi polnud talle seda öelnud. Ükskord tegi taevas silmad lahti ja nägi maad. Maa oli kivine ja mullane, kõrge ja madal, sile ja künklik. Taevas imestas. Sa oled nii ilus ja huvitav. Sind on nii põnev uurida. Kuidas ma võisin ilma sinuta elada? Maa vastas. Sina, taevas, oled kaunis. Kord oled sa helge ja rõõmus, siis sünge ja pilves. Öösel oled teistsugune kui päeval. Sa oled imeline. Taevas oli rõõmus, et maa temaga nii rääkis. Ta hakkas hea meelest nutma. Sellest tuli suur sadu. Maa lohud täitusid veega. Sündis meri. Päike tuli välja. Vesi hakkas aurama. Taevasse kerkis vikerkaar. Maa tuli vee alt välja. Paljud taimed jäid kuivale. Mõni taim kasvaks puuks, mõni põõsaks. Igal taimel puhkesid isemoodi õied. Õites küpsesid viljad. Vees hakkasid elama kalad. Loomad tundsid elust rõõmu ja õppisid igasugu hääli tegema. Kellele tiivad külge kasvas, see sai linnuks. Linnud lendasid kõrgele taeva alla. Nad nägid, kui ilus on maailm ja laulsid sellest. Maailm oli noor ja kaunis. Taevas ja maa vaatasid teineteist säraval pilgul. Äkki kuulsid nad jumalikku laulu heli. See oli inimene, kes seisis kõrgel merekaldal ja laulis. Inimene hakkas kõike nimetama. Nii tekkisid sõnad. Varsti oli maailmas palju inimesi. Nad õppisid ehitama maju, losse ja linnasid. Nad leiutasid järjest kiiremaid sõidukeid. Kõigest, mis elus ette tuli, tegid inimesed tantse ja laule. Inimesed on oma töödega nii hoogu läinud, et hakkavad ära unustama, kes nad on. Taeva ja maa lapsed. Nad taevad tossu täis, nii et vahel ei jätku õhku, mida hingata. Linnud ei näe, kuhu lennata. Inimesed on pannud oma sodi maha, kus juhtub. Kodupaigast kaugemale minnes avastasid inimesed palju erinevaid maid ja rahvaid. Vahel ei saa inimesed üksteisest aru. Siis mindakse üksteisele kallale.
taevas ja maa on sellest kurvaks jäänud. Nad püüavad inimestega rääkida, aga inimesed ei oska kuulama jääda, sest neil on palju tegemist. Taevas ja maa vaatavad teineteisele otsa ja mõtlevad, kuidas kõik oli, kui nad olid vaid kahekesi, taevas ja maa.